Nō rā e te iwi i rongo rā koutou i tā māua ko Te Ururoa Flavell wānanga mō te tono raupatu a Te Whakatōhea, arā, kei te kainamu atu te iwi rā ki te wā e tau ai tā rātou tono paremata mō ngā whenua i raupatuhia e te Karauna. Nō te tau 1995 i ākirihia ai e Te Whakatōhea te whakataunga tuatahi a te Karauna, he kaha rawa ki te, he, he kawa rawa ki te waha, he iti rawa nō te pūtea paremata. Heoi, kei te hikohiko Te Whakatōhea ināianei, inā rā, kei waenganui i te 65 me te 80 miriona tāra tā rātou e aruaru nei hei whakatau i tā rātou tono raupatu. Te raruraru i puta mai i ngā mahi taunanunani o te Karauna mai i te raupatu. Engari i tēnei wā e tino tino pīrangi mātou hei whai i te huarahi, hei whai i te kerēme, hei whakatatū i te kerēme. He mea raupatu ngā whenua o Te Whakatōhea i raro i te whakapae hē a te Karauna, nā te mokomoko me ngā rangatira tokowhā o Te Whakatōhea, a Te Wākena, he mihingare i kōhuru. Ko te rapu mahi, hanga kāinga me te mātauranga te mahere nui a te iwi mō te moni ka whakawhiwhia ki a rātou.